Республикӑри театрсем яланхи пек Ҫӗнӗ ҫул уявӗ тӗлне куракан валли ҫӗнӗ спектакльсем лартаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче «Белоснежка и семь гномов» юмахӑн премьери пулчӗ. Пурте пӗлекен асамлӑ сюжета артистсем сцена ҫине ҫӗнӗлле кӑларчӗҫ. Хӗл Мучипе Юрпике ҫамрӑк куракансем валли хӑйне евӗрлӗ парне илсе килнӗ – юмах. Вӑл ачасене самантлӑха чӑнлӑха манса асамлӑх тӗнчине ҫитме пулӑшрӗ. Я все могу. Я хозяйка в этом дворце. Я королева. Белоснежкӑн тӑван мар амӑшӗ хӑйне тӗнчери чи хитре пике тесе шутлать. Асамлӑ тӗкӗр унӑн шухӑшне хирӗҫленине пӗлсенех вӑл хӗрне тӗттӗм вӑрмана ӑсатма хушать. Аташса кайнӑ хӗрача пӗчӗк, анчах ҫав тери ырӑ туссемпе паллашать, хӑйӗн савнине тупать. Ытти юмахри пекех кунта та ырӑ вӑй усала ҫӗнтерет. Ача чухне пирӗн вӑхӑтра кун пеккисем пулман. Халӗ хамӑр ачасемшӗн ҫакӑн пек пуян спектакль, театр, юмах кӑтартнӑшӑн ҫав тери пысӑк тав сӑмахӗ. Питӗ пултаруллӑ артистсем, ҫав тери пуян репертуар. Сценӑна ҫав тери илемлӗ йӗркеленӗ, хӑйне евӗрлӗ, ҫӗнӗлле. Кун пеккине паянхи кунччен курманччӗ. Ачасем театр асамне туяҫҫӗ, пулса иртнине чунӗсемпех кӗрсе каяҫҫӗ. Спектакле лартакансем хӑйсен ӗҫне ҫак уйрӑмлӑха шута илсе тунӑ. Ачасем валли эпир нумай ҫӗнӗлӗхсем шутласа кӑлартӑмӑр кунта. Вӗсем мӗн юратаҫҫӗ, вӗсем мӗн килӗштереҫҫӗ. Хальхи пурнӑҫпа танлаштарсассӑн мӗнлерех вӗсемшӗн, мӗнлерех ҫак пурнӑҫа вӗсем куҫпа кураҫҫӗ, ҫавӑн пекрех интереслӗ ҫӗнӗлӗхсем кунта. Ӑста артистсен пултарулӑхӗ ачасене ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнлама пултарчӗ. Вӑл ҫӗр ҫинчи асамлӑ туйӑмсен, ырӑпа туслӑх, юратупа шанчӑклӑх хӑвачӗсен вӑйӗ ҫирӗп пулнине ӗнентерчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Семенов.